Bu akşam Amerika Dışişleri Bakanlığı kriptolarının yayınlanmasını değerlendirmeye devam ediyoruz. Bunun etkilerini tartışacağız, genel olarak konuşacağız. Stüdyo konuğumuz Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi Wilson. Büyükelçi Wilson 2005-2008 yıllarında Ankara'daydı. WikiLeaks'in yayınladığı kriptolar Wilson dönemini de kapsıyor. Ambassador Wilson, thank you very much for taking the time. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Let's start with a general question, if you will, the mechanics of these embassy cables. Who writes them, who reads them, what are the purposes? Sure. Obviously, embassies have many different functions that they fulfill, including the conduct of relations between two countries. One of those functions is reporting and analysis on the country where they are located, whether the subject is a foreign affairs topic or internal developments to that country. We have political officers, economic officers, other officers who write reports based on a careful reading of the press, careful following of events, and almost always talking with a wide range of sources, depending on the subject matter. They write up their reports, they are sent off to Washington and read by people ranging from mid or lower level analysts all the way up to very senior people, depending on the subject matter. On the language used by the diplomats in these cables, some Turkish officials have likened them to gossip. One should be careful judging reporting based on a few things that have been put out, unfortunately, by WikiLeaks, and I'm sure that there's an accurate portrayal there of what it is that we do. The reports don't aim to be always comprehensive pictures of a given set of issues or a given phenomenon. Embassy people, embassy officers talk to a wide range of people. They try to sift what seems more credible from what may seem less credible. Obviously, depending on who the sources are, how many sources there are, they report what they hear. And it is then considered by others in Washington who have access to a lot of other information as they attempt to pull together a comprehensive picture or to advise policymakers. Some Turkish officials have spoken to the need of pursuing this issue on legal grounds. Are there grounds for a legal case? Well, the United States government, I think, has already spoken about its interest in bringing to justice the individual or individuals apparently in the U.S. military who leaked this information, who made available to WikiLeaks and through WikiLeaks to others. At least that's the allegation. I think that's an important effort. Clearly, this is a huge breach of American national security, and it needs to be pursued on that basis. There is some speculation here about possibly bringing some charges against Mr. Assange or others associated with him. Under our legal system, that would be very difficult, possibly impossible. As to legal actions against the authors of these cables, I think talking along those lines is basically unwise. Diplomats have diplomatic immunity for a reason. These reports were written without any intention that they would become public, certainly not public in now time frame. And I think that kind of talk is not really the way to Reportedly, we are expecting close to 8,000 cables from the embassy in Ankara due out. Are you concerned that the release of these cables forthcoming may impact U.S. Turkey relations? Well, I think the release of all of these cables, whether it's from Ankara or from anywhere else, has an extremely negative effect on American diplomacy. It has a negative effect in the international community. It has a negative effect in the internal politics of some countries, including, frankly, from what I can observe in Turkey. What will happen now is that a variety of people that talk to us in an open, honest, frank way may ask themselves, is what I'm telling you going to be written up with my name attached to it in public, and how do I feel about that? Political leaders and diplomats all over the world are spending time on these things rather than on real issues that are very important in the regions and around the world.
Yani hem bölge hem de uluslararası topluluk için önemli olan konuların dışında böyle bir şeye vakit harcamaları çok doğru olabilir. Amerikalı diplomatlar bunu farklı bir şekilde bakmış olabilirler. Bu çok zarar verecek muhakkak ki ilişkilere ve bunu yapanların, yargımasızlanların yargı karşısına çıkıp çıkmayacağını bilmiyoruz ama WikiLeaks'in bunu yapması hiç akıllıca bir karar değil. Biliyorum bu zor bir soru ama acaba başka neler çıkabilir bu raporlardan? Yani siyasilerin kişiliklerine dair bir takım detaylar çıkabilir mi? Yine iç politika, dış politikaya dair çıkanların dışında başka neler beklenebilir acaba? Aslında bunun üzerinde spekülasyonda bulunmak gerçekten çok zor. Yani şu ana kadar görmediğimiz, henüz gazetelere çıkmamış, yayınlanmamış şeyler konusunda yorum yapmak çok zor. Ancak daha önce duyduklarımıza bakılacak olursa, mesela bazı bilgilerde Türkiye'nin El-Kaide'yi desteklemiş olabileceği ya da Amerika'nın PKK'ya destek vermiş olabileceği gibi bir takım bilgilerin çıkacağı spekülasyonu vardır. Tabii şu ana kadar böyle bir şey yayınlanmadı. WikiLeaks zannediyorum birkaç yüz belge yayınladı. Bütün bu bahsedilen bunların dışarısında. Şu anda fazla spekülasyona bulunamayacağım bu konuda. Çok fazla bilgi var. Dediğim gibi Ankara ve diğer başkentlerden Washington'a gelen. Siz 2005-2008 yılları içerisinde Ankara'daydınız. Amerikan Büyükelçisi olarak görev yaptınız. Acaba Türkiye-Amerika ilişkilerinin evrimi konusundaki görüşünüz nedir? Acaba daha kötüye mi gidiyor, daha iyi mi gidiyor? Nedir değerlendirmeniz? Bence Türkiye-Amerika ilişkileri her zaman karmaşık olmuştur. Her zaman biraz güç olmuştur bu ilişkiler. Dolayısıyla hala yapılması gereken şeyler var diyebiliriz. Yine ben bir şeyler söylersem herhalde spekülasyonunda bulunuyor olacağım. Belli ki bazı inişler ve çıkışlar oldu son 10 yıl içerisinde. 2003 Mart ayından sonra olanlar, ondan sonra yansıyanlar Türkiye-Amerika ilişkileri içerisinde büyük bir engel oluşturdu. Ben bunu kendi sorumluluklarımın bir parçası olarak direkt olarak gözlemledim. Bunları düzeltmeye çalıştım ve bizim birlikte çalışma yetimizi tekrar ortaya koymaya çalıştım. Ortak kararlarımızın olduğu konularda birlikte hareket edebilmemiz için elimden geleni yaptım. Bunların hepsini başaramadık belki ama birçok güzel şeyi de yaptığımızı düşünüyorum. Son dönemde evet bazı gerginlikler oldu. Bu yılın başında, yılın ortasında bazı gerginlikler yaşandı. Ancak şuna inanıyorum. Her iki ülkenin liderleri hem de Dışişleri Bakanı Davutoğlu da son dönemde buradaydı. Çok yakın ilişki içerisindeler. Ve iki liderin telefonda konuştuğunu ülke liderlerinin. Dolayısıyla mutlaka bu konu üzerinde konuşmaya, görüşmeye devam edeceğiz ve bu güçlükleri açmaya çalışacağız. Daha önce olduğu gibi. Şimdi dışarıdan baktığımıza göre bu ilişkilere acaba Amerika-Türkiye ilişkilerinde biraz daha olumsuz yönlerden bahsediyoruz gibi geliyor mu size? Yani sürekli sorunlardan mı bahsediyoruz işbirliğini bir kenara bırakıp? Aslında bence şunu söylemek adil olacaktır. Özellikle de basında ve siyasi uzmanların gözüne bakıldığı zaman daha çok sorunlara odaklanıyorlar. Çünkü bu onlara daha çekici geliyor. Diğer şeylerden bahsetmekten daha cazip geliyor onlara. Ancak mesela benim dönemimde büyükelçi olarak çalıştığımda Büyükelçi Adam'ın, Büyükelçi Jack'ın yaptığı işlerde bir sürü şey vardı. Ama dediğimiz gibi yani tüm gizli belgenin içerisinde bile başardığımız şeylerden çok fazla bahsedilmiyor. Dolayısıyla umut ediyorum ki bir takım kriptolarda özel olarak kalır, açıklanmaz ama onlardan başarılardan da bahsediliyordu. Türkiye ve Amerika ilişkileri içerisinde çıkarlar birbirine çok benziyor. Pek çok konuda ortak çıkarları var. Bu iki ülkenin endişeleri de aynı. Dolayısıyla birlikte çalışmamız için güçlü bir yapı söz konusu orada. Sayın Büyükelçi Wilson, size Türkiye-Amerika ilişkilerini etkileyecek birkaç konu daha soru sormak istiyorum. Bunlardan birisi İran. İran konusunda yaz aylarında sıkıntılar yaşanmıştı. Devlet şartı bir ülkeleri daha önce İran'daki toplantıdan sonra gelecek ay İstanbul toplanacaklarını söylediler. Acaba bu ne anlama geliyor? Ve toplantının İstanbul'da yapılmasının nasıl bir anlamı var? Aslında ben bu tartışmaların çok içinde değilim.
I believe that there was some Turkish role in helping to bring Iran to the table now for the meetings that just took place. Bir rolü olabilir, yardımcı rolü olabilir diye düşünüyorum. Ve zannediyorum bir sonraki toplantının İstanbul'da yapılıyor olması bize şunu gösteriyor. Türkiye'nin bu yardımcı rolünü gösteriyor ve İran'ları tekrar masaya getirme konusundaki çabanı göstermiş oluyor Türkiye'nin. Türkiye şimdi bu toplantıda bir taraf olacak mı? Tam olarak tartışmaları iyi bilmiyorum ama bundan sonra akıllıca bir şey mi olacak onu da bilmiyorum. Çünkü çok karmaşık bir konu. Kaydedilecek de çok şey var. Ancak şunu düşünüyorum. Türkiye ve yakın işbirliği içerisinde kalınması gerekiyor bu konuda. Ve Catherine Ashton'ın bu konuda çok olumlu bir rol oynadığını düşünüyorum. Yönelik toplantılar konusunda çok olumlu adımları oldu ve bunun doğru yaklaşım olduğunu düşünüyorum ben. Son olarak Sayın Büyükelçi, Türkiye ve İsrail ilişkilerine de değinelim istiyorum. Bazı sorunlar var biliyorsunuz ilişkilerde. Bunun Washington'da da kongrede olsun ya da yönetimde olsun etkileri muhakkak oluyor. Bu şimdi biraz aradaki buzlar eriyor gibi gözüküyor basından aldığımız bilgilere göre yine. Siz acaba bu ilişkileri nasıl görüyorsunuz? Ve Washington'dan yansımalarını benim gazetelerde gördüklerimi değerlendirecek olursam son dönemde oldukça yapıcı bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir sonuca varabiliriz. Türkiye, Orta Doğu'da rol oynayabilecek bir ülke ve çok yapıcı bir rol oynayabilecek bir ülke. Bunu bir parça yapmayı başardı çünkü İsrail'le ilişkileri vardı. Ve gerçekten İsrail'le çok güç ve geniş bir ilişkisi var Türkiye'nin. Ama Türkiye'nin önemli bir rol oynaması gerektiğini biliyoruz böylece. Dolayısıyla hem Türkiye yetkililerle görüştüğümde hem İsrail yetkililerin görüşlerini değerlendirdiğimde tekrar birlikte çalışmaya başlamanın iki ülke açısından değerli olacağını söylediklerini görüyoruz. Bu Obama yönetimi tarafından da böyle görüyor diye düşünüyorum. Yani buradaki belli çevrelerde eleştiriler olsa da bu konuda özellikle de yaz ayında olanlara dair zannediyorum iki ülke birlikte çalışacaktır. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Ben teşekkür ederim.